pungtika o kharang na khanayani khapang sarangkha tang tumadum khamle pungtika Sila cengoro puja khai mane Ramchandra 6 Battalion Headquarter Ramchandra Ghat 2010 ni simi ceng Durga Puja khai te oro angka ama hikana taklaibo tawaisa ceng Durga Puja khai na nei sengai dong bas khai jagi dong angka chino Durga Puja actually abo ceng taklai na kha chini Bharat Headquarter ni puila je rail station sunamjang mani Mumbai o ja Chhatrapati Shivaji terminus ani sunamjang tabo Mumbai tongko abono ceng nai nai kisa bono regi ceng o taklai ni pandal na sunam Sar semani sila taklai busrok thangana joro slam tani pandal. Actually to semana to ceng o Battalion Headquarter hamka khamini ata mala chini kasia senior officer thimani bagai abon bai ceng semana sikon semana khlai taklai ke ceng kaisa hom data ka khlai na ni chini jotto juan dog ni contribution dong jotto ni miloi nai abo khlai ka Ngai taklai je phujawo tepra sastin lokno tam kok khani. ang chini o Tripura hastini lokrong no obono kobangai taklai ceng abo lokrong ni bagini sanamani chini Tripura hastebo jotto takho ko krona jotto jatini jotto dormani bororok phai na phena bagai tai o jaga tongthok tongbai anand khai thana bagai jotto nang ko thate ke sumung jang kangke chini ok je khoi district ni bisingo pheba amo belai khena juda khlai mane Naithok ko khenuk jakha abon bisingo norok bobahai khaka sar bobahai tongthomar phai umse Naithok khlai jotto lokorong salai tongkha Ramchandra Ghat belai khena Naithok ani sar sambai balu nong belai khe norni o kong no khnabai actually belai khak sango khakamo tamala jotto onek jon borok sabo taklai Ramchandra Ghat mane khwai elaka o norni jotto ni kahoni belai khak sango abo ching khak sang bising tei taw se kobangai chini Tripura hastini jotto lokorong na takuk tai bohu chona china puja pandal phai na khena bagai ora tai tongthok tongna bari Sar ni sinumga. ani simongka subidar mohirai koloi hinjago tai ang koinai ang o subidar mohirai koloi a puja komani torof theke tai jotto chini 6 Battalion ni tiasar jotto jawani torof theke na hambai tai kobong jotto na rakhine bari